Ze honókiye Allaré razi goríbar niyote cóñçottún cóñço amól goríbo, Allah taalaye boro boro ajor ókkol dibo. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí onorar bái Muhammad Faizul Islam. Aijja onorar loiyóre 5 lombor video loiyóre dahá óiye, 5 lombor video loiyóre onorar hañsé aiccí. Ar 5 lombor video mazé aijja óibo de eklasor niyot. Eklasor niyot hoó de yián ki? Ebola, añára eklasor niyotor faáñçore saiyum cúruttu lóti akéri foijjonto no taniyóre. Eklas foida gorón, eklasor moksud óiye de dilor mazé eklas ókkol foida gorón. Tóile cúruttún 5 lombor video mazé eklasor moksud óiye de 5 lomboror faáñç ibá, zetará 4 lombor, 1 lomborottú lóti 4 lombor foijjonto no sóo, tará ibá foddoti gele 4 lombor foijjonto saibá laibo onora, 4 lombor foijjonto saile ibá onora saile onoralla buli faida óibo beci beci. Ar zetará niki zano, tará no, ar tarattú zano de tarattú ono háñca no goribo, kiyá hono añí eggúa noya manúic, gura manúic, cóñço manúic, muiyó cíkibolla aiccóm de, to muiyó kessú cíkibolla somot de, ar muiyó kessú cíkkom de iín, ar no zane de báindor hañsé, muiyó zananir modde fottí ek ekzonor hók buli hoór, añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ahéri nobi, e nobi baade ar nobi no aibó de tolla buli, e nobi wala dawotor ham yián fura ummotore gosá di giyé de yiánolla buli, muiyó eda, muiyó ekkán, muiyó musolman hísabe, mottúno hók asé de ar ekzonore muiyó cíkkam de, muiyó zanam de yián ar ekzonore zana dibar, cíka dibar. Etolla buli muiyó cíkibolla somor, ar mottúno ar kessú no zane de bái boin de cíki faribo de tolla, cíki faribo buli mui yiánor mazé bála óibo de, yiánolla faida óibo de buli buzí mone gorí e video gín lama zadde. Ar zetará zano tarattún, mane ki tará faile tarattú háñca no goribo de giya, mane ki, to mane ki inore, añára hono honikkar marfetottú cíki no aiyí, añára mane eçe duniyar uore ai baade ekkán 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 cíkidde beggúne, ze dugún dhoóñr dhoóñr alem óiye, amir sáb óiye, muhaddes óiye, mastor óiye, ín beggún óilde A ttún lóti, ABCD ttún lóti ki gorí aiyé de, Z foijjonto fori ai baade to cíki dibo. Te añára e cíki óiye etolla, añára hono zanaiya no, añára hono mastor no, añára hono alem háfez amir sáb no, añára gura manúic óilde, te añára kessú cíki de inore yó, añára cíkibolla aró saidde mane ki añára yó, añárattúno hók asé de ki ar ekzonore cíki dibar, zana dibar. Etolla buli nobi wala ham de etolla buli hár ek ekzonor uore yián foroz, yiánore cíkono, cíkono. Zaniyóre cíkai dono foroz, ar no zanaiyóttun cíkono foroz. Etolla buli yián mazé solonnan beci beci faida asé de, etolla buli e video iín gorá zar, te ze bái ende fore bái ende, sai baade no zane de ze tará cíkibolla sar tará foijjonto e video gín foóñsa dibo. Te yián ekkán añár torfóttu onorar hañsé request aros. Te añí kessú ziín niki mottú búl ói zagói, gollot ói zagói, otóba mui mottú hoómot de eçe bútore gollot sólot tákile, ar eçe kessú ofuron tákile, hoómot de eçe kessú félai zar goi de en tákile, onora more iín dahái di faribá, muiyó iín onora zano de tará gín muiyó loibolla buli, onora gín muiyó mane ki cíkibolla buli somot de tolla mor gíno mui uzu goríbolla somot. Incállah, aiyó tóile aijjar video mazé ar hotá no barai cúru gorí. Bismillahir Rahmanir Rahim. 5 lombor eklas. Eklasor moksud óiye de, ze hono ham Allaré razi goríbar niyote goijjó. Eklasor fozilot óiye de, ze honókiye Allaré razi goríbar niyote cóñçottún cóñço amól goríbo, Allah taalaye boro boro ajor ókkol dibo. Eklas hásilonor torika, héen eklas hásil óite hár nek kam Allaré razi goríbar niyote, hár nek kam Allaré razi goríbar niyote gorón, goitté dhora dhore gorón, goijjé óile istikfar gorón, hár woktot Allattún dua magon. Te aijjar video ide eddur, 5 lomboror part ibá, 5 lomboror video. Te ze bái ende 5 lombor foijjonto saiyó, bái ende fañsúwa gor goijja goriba, incállah dua goriba. Ar next video loi onora intezar tákiba. Aiyédde video loi onora loi dahá óibo. Aijjar video eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.